Iyatu Nabitta padangkang. Padangkang tedde tu Nabitta. Jadi bersyukurlah Bapak Ibu yang kemudian profesinya adalah pedagang. Jama-jamang Nabi itu. Nasengnge na de musorongi koro pole situ banjir e. Padahal mo maga jagona rupa tauwe, de nulle tahangi bosinna Puang Allah Ta'ala. Namana Puang Allah Ta'ala, salah satu usaha manusia itu adalah dengan doa. Ya, masemmengngi anatta, baca iyaro, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Tette Ibrahim, aja tasellewi asenna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, hadirin hadirat jamaah salat maghrib. Ya, insya Allah pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhilunil jannah." Ya Rasulullah, kabarkanlah kepada kami amalan-amalan iya wedding nassabari natottama suruga. Tentu kalau Bapak Ibu ditanya, mau masuk surga apa tidak? Pasti mau. Tetapi tidak sekedar ucapan bahwa saya mau masuk surga. Tetapi dia harus dibuktikan yang dengan amalan-amalan itu napattamaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka Rasulullah menjawab, "Ta'budullaha wa la tusyrik bihi syai'a." Sompai Puang Allah Ta'ala, aja mufadduai. Saya membaca keadaan akhir-akhir ini dengan dua hal. Pertama, ri wettu furana makencang angingnge, nainappa fole banjir e di beberapa wilayah. Setelah itu ternyata mega mofa tau jokka massoro-soro ri wirinna salo'e. Nasengnge na de musorongi koro fole situ banjir e. Padahal mo maga jagona rupa tauwe, de nulle tahangi bosinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan bisa dikatakan sehebat apapun Amerika dan secanggih apapun teknologi yang dimiliki oleh Amerika, tidak ada yang mampu membuat satu biji beras. Kuasanna Puang Allah Ta'ala. De'ga mulle mebbu seddina biji berre'. Kecuali beras itu memang harus tumbuh melalui proses yang panjang. Makanya tu anrewe, de'na wedding ricapa-capa, tappa to massesa bammi. Maka saya sering katakan, ibu-ibu sekalian, eko to jokka bottingnge, lebbi mitu mattambaewe naiya massesae. Nah, jadi ko jokkaki bottingnge, alai taccedde, ko masumanga-sumanga taseddi, attamba moki. Cuma masalahna nagalaki sotingan. Pangantara pole fega ya mattamba. Berarti na fura manre nappa jokka. Tapi pada prinsipnya adalah lebbi mitu mattambai na ya, masih coba prosesnya itu makanan. Mulai dari ditanam, mettai tajeng nappa tuo. Nappai sampa, nappai pabare, irakkoi pabare, nappai nasu, lama prosesnya. Jadi sompe Puang Allah Ta'ala, aja tapadduai. Maka dulu pada masyarakat jahiliyah, sebelum datangnya Rasulullah, di sekitar Ka'bah itu ada sekitar 360 berhala. Jadi lewapi appadduanna itu 360-na patung berhala nasompa. Nanggai makkeda iyaro patungnge mattiwi sewwa-sewwa manfaat. Dan itu pula pada turunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam juga perjuangannya itu menegakkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Bahkan Nabi Ibrahim nahancurkan maneng ro berhalae. Seddi bang nataro kaminang maloppoe, na iyaro wase-wase napakewe hancurkangngi berhalae, nagattungngi koro ri kaminang maloppoe. Gangkanna fole reja naitai, makkeda pasti Ibrahim ye nassabari, pasti alena. Akhirnya yolli, "Eh, Ibrahim, iko ga hancurkan iye?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Maneng kai atatanai? Nakoro patungnge, karongka wase-wase ko. Ero mutanai." Makkeda rajaewe, "Muita matongko ka ga, musuro ka tanaiwi patung iya de'e nulle mannenna mabbicara?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Missenni namo mannenna na mabbicarana de nulle, magi fale musompai?" Ya, sebenarnya nalarnya, akalnya sudah masuk di situ. Tetapi terkadang orang ketika dikala dengan akal, maka dia menggunakan ototnya. Dari situlah Ibrahim kemudian dibakar oleh Raja Namrud. Tapi Puang Allah Ta'ala tolongi, maka Allah hindarkan dia dari api. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Makanya narekko engka anre api, nariala uwaiye, nainappa ribaca, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," niajjempurko uwaiye. Insya Allah fedde itu. Ya. Magani ko de nafedde, Pak Ustaz, ya, elona maneng Puang Allah Ta'ala. Ya, aja tuli salakkangi baca, Pak, iyaro elona maneng Puang Allah Ta'ala. Salah satu usaha manusia itu adalah dengan doa. Ya, masemmengngi anatta, baca iyaro, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Tette Ibrahim, aja tasellewi asenna anatta. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala La Salama." De na cocok. Iyaro aya'e de nawedding irubah. Na iyakiya barakka'na mi yakkatai. Jadi, la ilaha illallah itu bermakna la ilaha ma'budun. De'gaga puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya, la ilaha ma'budun illallah. De'gaga risompa arilainna Puang Allah Ta'ala. Jadi, hilangkanlah keyakinan-keyakinan yang lain. Pake-pakewe sima, maggattung-gattungnge nassabari, naseng nafole dalle. Semua itu dihindarkan. Makanya, yekko sanro sibawa kiai yonroi makkutana, satu pertanyaan yang sama, beda jawaban. Pak Kiai, meloka sogi. Apa jawabannya? Silakan berusaha, lalu beribadah, sholat duha, sholat tahajud, perbanyak doa, maksimalkan usaha. Setelah ada hasil, jangan lupa zakat dan sedekah. Sogiko. Tapi ko sanro, oh, gampang. Sangesso loko siminggu atau tellungesso mi musogi. Ya, bennengnge itulah sanro. Alena mopa sogi yolo. Biasa to iyaro cakkefo bolana, tapi alena mappaguru asogireng. Ya, engka tona ero fura kajajang mangoralo massempajang, onrolona sogi. Ya, dia menjual akhiratnya demi dunia yang singkat ini, Bapak Ibu sekalian. Ya. Kena semugattungnge. Ya. Tapi kalau cara-cara yang diajarkan oleh agama, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdagang, itu Nabitta padangkang. Padangkang tedde tu Nabitta. Jadi bersyukurlah Bapak Ibu yang kemudian profesinya adalah pedagang. Jama-jamang Nabi itu. Nampa tu makkeda tomatoatta, enak dangkang Nabi ko. Aga sedangkan Nabi, ya, ku melli sisebbu, balu 500 rupiah, ya, dangkang rogi senna ya tu. Tanya dangkang Nabi itu, ya, sengnge dangkang Nabi, pertama malempu. Ya, Rasulullah, kainnya bagus, engka cacatna. Ya, kalau Nabi itu menunjukkan cacatnya. Terserah orang mau beli atau tidak. Ya, api di mabiasa, iyaro cacae tuli subbu. Gangkanna nompo matu. Yang kita takutkan adalah doanya orang ini. Nah, itu kejujuran. Satu. Yang kedua, iya tu Nabitta maddangkang, iya ko de nagenna dina tauwe, nassidekka bammi. Ya Rasulullah, ufoji tu agagatta, tapi de nagenna diku. Siaga dimu, suke, aga naseng Nabitta, iyanatu muaja. Iyaro lebbinna passidekkaku ko idi. Nagenna, de nagenna dina tauwe, nalabbammi passidekkaku nasa iyatu. Ya. Tapi kalau teori ini kemudian ifake idi, nulle kapa esso-esso to runtu tau de nagenna duina. Nah, de nagenna diku, aku bawa lo mangelli, genna ni iyatu. Ya. Tetapi kalau zaman Rasulullah tidak bisa, karena Rasulullah itu tahu siapa yang berbohong, siapa yang tidak. Ya, fidi de nisseng pasilengeng, tega je mabbelle, tega de, pa makessing mua pakeanna, la ternyata pabbelle pale. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, pertama adalah memperbaiki akidah la ilaha illallah. Aja na tafake ro fake-fake salaewe. Ya, femmali-femmaliewe. Saya pernah diundang tudang penni. Kalau tidak salah itu malam Senin. Ka insya Allah saya hadir malam tudang penni sekaligus mappanre temme. Biasa to iyaro wita ro mappanre temme, tujuanna iyatu mappanre temme adalah untuk mengajarkan bahwa orang yang akan berumah tangga itu jangan lupa dengan Al-Quran. Nah, mego te panre temme, de nisseng mangaji. Jadi, nabici meni naseng guru mangaji, aja lalo tasuro bacai, mufakasiri iyatu. Ya, engka ero kejadian nabaca wadduha wallaili idza saja. De nakedo pajjello'na. Ibici si, pakedo-kedo aga nabaca gurue, iye toro mujello. Lah, sisenna majjello, naliwa tosi ha bacana gurue. Mage, pekko di carana to de nisseng mangaji lo sipanre temme. Ya, ko de nisseng mangaji aja nupanre temme, pagguru bani yolo mangaji. Ya, karena memang Bapak Ibu sekalian, ya, dulu saya mengajar di Sanawiyah itu ada anak-anak kelas 2 belum bisa baca Al-Quran. Salah satunya kelas 3 SD natemme akurang. Ya, kelas 3 SD. Berarti tomatoanna napagguru mangaji, nasuro mangaji anakna, akhirnya di kelas 3 SD itu sudah khatam. Masalahnya adalah dari kelas 3 SD sampai masuk di MTS tidak pernah lagi baca Al-Quran. Nah, ini yang jadi masalah. Sehingga nallufai bacana. Nah, itu sebabnya kalau Al-Quran itu, Bapak Ibu, mesti tuli ibaca, Pak. Bahkan salah satu yang bisa menjadi penolong nanti di akhirat itu adalah Al-Quran. Pada toha narampe Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'a li ashabi." Pada baca Akurangnge, karena majeppu Akurangnge takkappo matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, syafi'a li ashabi. Mancaji pattolongi ri sesena to engkae bacangengngi. Nah, misalnya ada orang yang ketika meninggal, itu yang salatkan itu adalah malaikat, yang doakan itu adalah malaikat. Apa amalan yang dilakukan oleh orang ini adalah karena seringnya membaca surah Al-Ikhlas. Iye natudang Al-Ikhlas nabaca. Iye nalewu Al-Ikhlas nabaca. De toje namega amalan tapi mannennungeng iyaro. Ya, yapi di biasa amalata, oh, mega ladde pokokna taddua lampai ro amalanna, tapi wettu-wettu nabacai. Jadi amalan itu, Bapak Ibu, dega gunana amalan, nah, kalau tidak berkesinambungan. Nah, di antara banyak orang-orang yang diberi kemuliaan oleh Allah, biasa tasseddi amala napegau, nasabari nalolongeng kemuliaan pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba annennungenna. Ya, coba itu qul huwallahu ahad. Ena tuda qul huwallahu ahad. Ena tetto qul huwallahu ahad. Ena kemu-kemu timunna. Qul huwallahu ahad. Ya, apala ibu-ibu ya, kuirita makkemu-kemu timunna ko botting, he. Qul huwallahu tu nabaca. Atau yang kedua, nasu-nasunna si tauwe nacarita. Ya, kalau Al-Ikhlas, alhamdulillah. Nah, itu amalan. Ya. Jadi aja nanti lima guru amala aga, amala aga. Pegoni, tetapi harus secara rutinitas. Ya, sama dengan doa, Bapak Ibu sekalian. Ketika Ibrahim alaihissalam berdoa dengan doa, "Rabbi habli minas salihin," de nasesso duangngesso mi yetu, "Rabbi habli minas salihin." Mannennungeng paddoangenna. Sampai akhirnya kemudian Allah kabulkan dengan memberinya seorang anak yang kita kenal dengan nama Ismail alaihissalam, yang kemudian juga menjadi seorang nabi. Nah, ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Kalau ingin masuk surga, maka sompai Puang Allah Ta'ala aja lalo tapadduai. Ya. Yang kedua, maka Allah sampaikan, "Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi." Majeppu Puang Allah Ta'ala, la yaghfiru, de' naddampengi dosana, ayyusyraka, to iya padduengi Puang Allah Ta'ala. Jadi itu hadisna Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," idi maneng matu rupa tau ye, termasuk umma'na Nabitta, tama manengki suruga ye. Alhamdulillah. Ya, jadi jaminanna Nabitta mappamula berisi mammulangnge lettu cappa pa umma'na maneng Nabitta ye, tama suruga maneng ye. Ya. Selama de' namasola iyaro la ilaha illallah. Iyami ko mappadduaki, tidak masuk dalam kategori kullu ummati yadkhulunal jannah. Cuma iyaro umma'na Nabitta nanti ada yang langsung masuk surga, engka to yolo transit ko neraka. Berapa lama di dalam neraka? Ya tergantung dosa. Kalau ibu-ibu ditanya, ketika nanti di akhirat langsung masuk surga apa transit dulu? Ini susah dijawab. Kenapa? Karena inilah doa kita. "Wa qina azabannar," jauhkanlah kami dari api neraka. Nah, yang kedua, kalau ingin masuk ke dalam surga, wa tuqimas shalah. Mesti ipatetto passempajang. Jadi ko engka tolo tama suruga na de' nassempajang, pekko carana? As-shalatu miftahul jannah. Na iya sempajangnge paggoncinna suruga. Namu i suruga asetta detto temmakkulleki tama suruga ko de' tassempajang. Apa idi laogi engka asenna suruga, suruga asenna. Jadi salat itu adalah kunci surga. Bahkan begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberi kemuliaan. Nah, idi na passempajang itu mega ladde kemuliaan nawereki Puang Allah Ta'ala. Misalnya, nigi-nigi majjenne ri bolana najokka ri masigi, satu langkah kaki kanan adalah pahala dan satu langkah kaki kiri adalah ampunan dosa. Jadi silebbi-lebbina itu majjenne memenni nappa jokka masigi e. Aja tapabbiasai iyaro majjenne ko masigi e. Tapi tapabbiasai majjenne ri bolaewe nappa jokka masigi. Ada masjid yang saya dapatkan itu, leppaka mabbere jama, fui mabbawa cilalena. Ya. Tetapi yang membuat saya heran, akkoro WC-na ro masigi e, di tempat wudunya masigi e, mega ibu-ibu massessa. Engka to burane mabbissa motoro. Makkadaka iye manenna e. Ya. Akko masigi e massessa, akko to masigi e mabbissa motoro, bangi te de' natama masigi e. Ya. Jadi alhamdulillah kita punya masjid ramai, bahkan lima waktu saya lihat di Masjid Ida Royani ini ramai, alhamdulillah. Dan memang salah satu yang membuat ramai itu karena memang ada kegiatan. Ya. Ada kegiatan pengajian seperti ini. Ada kegiatan Jumat berkah. Itu ko Jumat berkah. Fenno. Pokokna mo iyaro anak-anak iwita, alhamdulillah. Maruato. Nah, itu salah satu kegiatan-kegiatan yang sesungguhnya bagian dari cara kita untuk memakmurkan masjid. Engka masigi wonri maccarama. Aga naseng Pak Imam, Pak Imam, Pak Ustaz, ya.